Vodún gbanya gbanya, jɔ mi jɔ wá mɔ, jɔ mi jɔ wá mɔ, Osɛ́ hwíɖa alɔgbá xomɛ. Jɔ mi jɔ wá mɔ, yɛhwe ɖo mɛxó lɛ́ɛ. A mɔ vodún xɔmɛ ka jɛ we mɛ. Goyali. Goyali. Vodún ma jɛ wa ya. Ɛnyí a jó mɛ wo lɛ sín do e kpo sí. Vodún xɔmɛ jɛ we. Nu mɔ zagbo wa danya ɖo gbɛ nɛ gbɛ mi ado ni ma. Nɛ̌sú xwé sí wɛ a nyí? Nɛ̌sú xwé sí. Mɛ wɛ wo. Vodún nɛ̌sú xwé. Fa dɛ du dɛ mi amɔli. Nɛ̌sú xwé a ɖu wɛ ta. Ɛ du dɛ ni ɖɔ ni nɛ. Ɖɔ mlɔ nɛ̌sú xwé sí. Ɖó ɖě a ɖu. Wɛ a na ɖu yɛ, ɖu yɛ, nɛ̌sú xwé ni ɖɔ. Mi ɖo gan gbɔ, mi ɖo gan gbɔ, wo mɔ mi tlé kɔ mɛ yɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ bǐ, é ná jɛ ɖo kɔ mi tɛlɛ mi wá nǔnywɛ́ ɖěvo sín hwenu bɔ égbé din mǐ yi bó kɔ nɔ Ayiɖagbe sín jǒnɔ. Brava jí mɔ kplé nú bɔ. Dandan, ɛmɛkpɔ́ntɔ́ mamɔ. Mi lɛ́ ɖo ami kpowun ɖɔ mɔ ɖɔ ényí ɖɔ mɔ ɖɔ nǔnywɛ́ ɖěvo jɛ te lɔ, mi nɔ se azinkpo, mi nɔ sɛkpɔ́. Agba mi kpɔ́n mɛ tɔn lɔ. Nɔ ɖɔ mɔ ɖɔ xó tɛ́ ná ɖɔ mɛ gɛlɛ ka lé gbe a? Hwɛndo mɔmɔ ɖɔ mi lé ɔ́, o fa. É ɖó hwɛndo lɛ́ɛ mɛ wi gbéjé sín akpá we titewungbe. Fago yẹn, é ka ɖó ɛdu, ɛdu, ɛdu mɔ jɛ mi lɛ́ɛ du ékɔ ékɔ. Égbé ɔ́ mi ɖó nukpan kɛ do cɛ́ aklan. Étɛ́ è ka ylɔ́ ɖɔ cɛ́ aklan? Nǎ ɖɔ è ylɔ́ do ɖó cɛ́ aklan ɖɔ mɛ mɔ ka cɛ́ aklan, ka mɛ mɔ ji, mɛ mɔ ka zɔn cɛ́ aklan ji wɛ gbɛ mɛ lɔlɔlɔ. Nu tɛ́ lɛ́ɛ ní vɛ, sú tɛ́ lɛ́ɛ sú lɛ́ɛ ylɔ́ ayi. Nǔnywɛ́ ɖěvo nɛ́. Bɛ mi ná mɔ ɖɔ nǔnywɛ́ ɖěvo gabi. Jɛ. O mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bo kú dó ayǐ, bó kú dó azɔ̌ mitɔn. É ná cɛ nú mi, è ɖɔ hwɛndo mɛ bónú è ɖe fá kpo hǔn, nǔ ɖě ɖe ǎ. Fá wɛ nyí alǐyákpo ɖaxó hwɛndo mɛ tɔn, bɔ a nǎ wa nǔ ɖěbǔ ɖo alɔ ɖěbǔ jí ɔ́, fá wɛ a ɖó ná hɛn dandan wú, bɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, é ná nyɔ́ nú we. É ɖɔ fá kpɔlí o cɛ́ aklan. Mǐ ná xomlá jǐsáwǔ gɔngɔn atɔsó kpó zun kpó, bó xomlá numɛsɛn lɛ́ɛ bó kɔ́ nɔ ɖaxó lɛ́ɛ, bó ná cí te bo yi kpɔlí cɛ́ aklan jí. Kpɔlí cɛ́ aklan ɔ́, é nyɔ́ ganjí, có é ka lɛ́ nylá kpɛɖé. Ɖó tɛ́ wú wɛ? Ntɛ́ wú wɛ nǔ ka nyí mɔ̌? Ényí ɖɔ è ɖɔ fá ɔ́, é nɔ fá. Nɛ̌ è ka zɔn gbɔn bó bló fá ɖokpó ɔ́ bɔ é ka fá? Nǔnywɛ́ ɖaxó ɔ́ nɛ́. Ɖó tɛ́ wú ka wɛ? A mɔ fá tomɛ mǐ ɖɔ é a? Ényí yi fá kpowun ɔ́, xó ko fó ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ. È ja fá tɛ́ gbé bɔ è ɖɔ è nǎ tɛ fá ɔ́, é ɖó yɛsu ékɔ ékɔ ékɔ, nǔ ékɔ ékɔ ékɔ, bɔ tɛ wɛ tɛ nú we a, sɛ́n wɛ sɛ́n nú we a, é ná nyí nǔ bó ná hɛn we, bɔ gbɛ ná fá nú we. È nɔ tɛ fá nɛ́ din, bɔ gbɛ kɔn lɛ́ hun zo dó mɛ káká bɔ è nɔ ɖɔ tɛ́ ka ɖíe. É nɔ kpácá nyɛ, un nɔ ɖɔ tɛgbɛ. Bɔ un nɔ ɖɔ mɛ e tɛ fá bɔ é gblé dó e wɛ a? Éeǒ, mɛ e sɛ́n fá bɔ é gblé dó e a? Éeǒ, a ɖo gbɛ mɛ fí bɔ a zun fá nú ɖěbǔ nɔ gbɛ́ é ɔ́, wǎ mɔ bó kɔ ná yi ɖagbe. Éeǒ, Cɛ́ aklan. Cɛ́ aklan gbɔn mi jɛ wá tínmɛ cɛ́ aklan. O cɛ́ aklan ɔ́, é nyí tagba ɖé ǎ. È ɖɔ cɛ́ ma cɛ́ aklan, gbɛ ná nyɔ́ nú we hǔn. Cɛ́ ma cɛ́ aklan, wɛ kɛ́ ná nyɔ́ nú we hǔn. Cɛ́ ma cɛ́ aklan, gbɛ ná nyɔ́ nú we hǔn. Cɛ́ ma cɛ́ aklan, wɛ kɛ́ ná nyɔ́ nú we hǔn. Cɛ́ ma cɛ́ bó gli. É ɖɔ cɛ́ ma cɛ́ aklan, gbɛ ná nyɔ́ nú we ɔ́, a nǎ cɛ́ bó cɛ́ aklan, tɛ́ è ka ɖɔ bó ɖɔ mɔ̌? É ɖɔ hwɛ ɖésú wɛ ná jló ɖɔ nǔ nyɔ́ nú mì hwɛ̌ có nǔ ná nyɔ́ nú we. A fɔ́n bó xo kan dó nǔ ɖě jí ɔ́, a nǎ mɔ nǔ ɔ́ sín ali. A ma ɖo xɔ nɔ nyɔ́ nú mɛ ǎ. Fɔ́n ma gɔn mɛ glesi nɔ nyí glesi ɖe. É wɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ jí a fɔ́n hǔn xo kan dó nǔ ɖě go. É ɖɔ bó kɔ́ awu nɔ ná tɛ fá, cɛ́ ma cɛ́ aklan, bó ná zé asi tɔn sɔ́ dó ɖo adla ná. É ɖɔ mɔ ɖɔ bó kɔ́ nɔ. Bó kɔ́ awu nɔ ná yi tɛ cɛ́ ma cɛ́ aklan, bó ka ná zé asi tɔn sɔ́ dó ɖo adla ná. É ɖɔ nyɔ̌nu e ɖo wǎngbé mɛ é ɔ́, é wɛ nɔ yi kú. Mɛ e ɖó cɛ́ ma cɛ́ aklan é ɔ́ bǐ ní cí te égbé ɖó tó mì ganjí. Súnnu e nyí ma tɛ cɛ́ aklan ɔ́, asi yětɔn nɔ hu wǎngbé mɛ káká bó nɔ kú. Mɔ̌ nɔ nyí gbɛ. Nɛ̌ gbɔn nyí mɔ̌? Ee nɛ. Ná tínmɛ nú we kléwún ɖé. O logozo ɔ́ nyí bokɔ́nɔ, bó nɔ tɛ fá nú mɛ bǐ. Bó fá tɛ nú kanlin lɛ́ɛ bǐ wɛ sun kan mɛ káká bɔ gbě kpó wá cí te bó wá ba jǒnɔ ɖɔ nyi jí mí kún sɔ́ nǔ mɔ̌ ɖu wɛ ganjí ɖo sun ɔ́ mɛ ó. Ɖɔ mí ba ɖɔ nyi jí é ná tɛ fá nú mì lɔ bɔ gbɛ ná nyɔ́ nú mì. Gbě kpó ɔ́ hun wɛ kɔn nu. Logozo ɔ́ ɖíe, hun ɖě ma ka mɛ énɛ́ lanmɛ káká bónú é ná cí te bó ná nu ǎ é. Logozo ka jɛ asi ɖagbe é ɔ́, asi tɔn nyí klán. Klán ɖě nɔ nɔ zun jí ɔ́, ato. Yětɔn. É wɛ zɔ́n bɔ fá énɛ́ nɔ yě nɔ ɖu ato lan gbeɖé ǎ. É nɛ́. Din ɔ́, é cí te é ɔ́, asi tɔn wɛ nyí klán, bɔ é ka nɔ gbɛ́ n'i ɖɔ ní un ja azɔ̌ wa nú mɛɖé gbé, un ɖɔ nɔ xɔ mɛ hǔn, nɔ nɔ xɔ mɛ. Amɔ̌ nú ɖě ya bó ɖɔ éeǒ, a hɛn a nɔ kɔ́xota nú mǐ hɛn mǐ ná yi zun mɛ bó wá ɔ́, nɔ nɔ fínɛ́. Hwenu e gběkpɔ́ wá ɔ́, gběkpɔ́ ɖɔ xó xá logozo bɔ nǔ e ná mɔ bɔ é ná tɛ fá gbɔ̌ kpó nǔ bǐ kpó ɔ́, é xa bǐ xwíí n'i bɔ é xɔ bǐ bó zé wá. Gběkpɔ́ ka tunwun ɖɔ è jɛ zun ɔ́ jí bó jɛ afá tɛ́ gbé jɛ́n nyí ɔ́, má nyí mɛɖé jɛ́n wa azɔ̌ xá ɛ yi. Ganjí. Mi ná mɔ tɛn bó wlí mɛɖé bó wlí mɛɖé bó ɖu. Ée logozo ɔ́ mɔ mɔ̌ é ɔ́, mɛ e nɔ wá tɛ fá xá ɛ sɔ́ ylɔ́ mɛ ɖěbǔ ǎ, bó mɔ ɖɔ mì ɖokpó ɔ́ ko yi zun ɔ́ jí xá ɛ ɔ́, mì ná tɛ fá bó lɛ́ kɔ. Din ɔ́, é ka jɛ afá tɛ́ gbé ɔ́, é ɖɔ asi tɔn ɖɔ un xweyǐgbe fázun. Fázun e un xwe ɔ́, un ba nú a nǎ jɛ kɔ́xota ǎ. Ná yi bó wá. É ɖɔ mɔ̌ n'i bɔ è ɖidó zun ɔ́ mɛ é ɔ́, asi tɔn ɖɔ étɛ́ mɛ a tɛ́ fá ná yi ka ɖe káká bɔ émí lɛ́ kún ka si nɔ do tɔn mɛ ó. É ba ná ba do ná. É ɖe dɛ ká yi zun ɔ́ jí bó jɛ fá tɛ́ jí lo, ée è ɖɔ è ɖe fá dó alɔ mɛ nú gběkpɔ́ bɔ é xo káká é ɔ́, cyá klan jɛ ayǐ. Cyá klan jɛ ayǐ é ɖɔ có ní è nǎ gbo ɖɛ̌ nú fá ɔ́ ɖo zun jí ɔ́, è nǎ yí klán sín anyǔ kpɛɖé bó ná dó gbo ɖɛ̌ nú fá ɔ́. Nú babla byɔ́ to ɔ́. Énɛ́ ɖɔ mɔ̌ nɛ́. É ka ɖɔ lan e mɔ zun jí é ɖěbǔ ɔ́, è nǐ vɛ́ da tú bó hu bó zé wá. Logozo ɖo fínɛ́ ɔ́, logozo ɖo fínɛ́ gbɔ sɛ́ wɛn dó tɛngběta hwesú ɖokpó, bɔ è nǎ cí te bó kpɔ́n zun jí, xɛ wɛ fán, lan wɛ fán, zun ɔ́ jí è nǎ da tú bó hu, bɔ è nǎ dó gbo ɖɛ̌ nú fá ɔ́. Ée è ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, asi étɔn ɖé ka ko gosín xwé gbe, bó kó wá xá zun ɔ́ jí, bó ɖo kpínkpɔ́n nǔ e wa è ɖe zun ɔ́ mɛ é ɔ́, bɔ émí lɛ́ ma ka sixú mɔ ǎ é ɔ́. Klán sín anyǔ e gba yi ka lɛ́ ɖe ɖ'ayǐ. Ee nɛ́. Ée tɛngběta hwesú mama kpa xo nú fazawun é ɔ́, é da tú gbaa, klán wá jɛ ayǐ. Fún tɔn wɛ gběkpɔ́ sun bó zé jó nú logozo ɖɔ ní ɖo adǎn bɔ é kpɔ́n ɛ mɔ fún vɔvɔ ɖɔ: Ǎn! Kanlin tɛ́ sín fún ka nyí bɔ è sun é jí? È zé wá yá nyí asi tɔn klán bɔ é ɖɔ cá xóxó, mì ka gbɛ́ nǔ yɛ mɛ jí. Fá énɛ́ nɔ, é nɔ gbɛ́ tawun ɖɔ ma ɖo mɔ̌ ɖo yiyi wɛ. Nyɔ̌nu wɛ nú we hǔn, ɖe wǔ hwan towe kpo. Yě nɔ hwan wǔ dé, yě nɔ ɖɔ yě nɔ hwan wǔ bɔ é nɔ zɛ gbě. É nyí asi wɛ ká lɛ́ nyí bɔ è da ɔ́, mɛ e ɖó cɛ́ ma cá kan ɖěbǔ asi yětɔn e nɔ ɖɔ nyí tawun ɖɔ wǔlí hwɛ ɖé d'é mɛ bǐ. Mi ɖó mɔjɛmɛ ce a? Ɖo fínɛ́, cáklan ɖokpó ɔ́, xó e ɖɔ é sukpɔ́. É ɖɔ tɛngběta hwesú ná cí te bó wa ɖagbe nú zungbɔ́, bó ka lɛ́ cí te bó wa ɖagbe nú tɛngbětɔ́ ɖésú. Lɛ̌gbá ɖokpó ná wa ɖagbe nú mɛ we lɛ́ɛ bǐ. Lɛ̌gbá ɔ́, é nɔ yí nǔ mɛ bǐ sí bó nɔ ɖu, bó ka jló ɔ́, lě e jló ná wa nǔ ɔ́ gbɔn é ɔ́, é wɛ ná wa gbɔn. Akpajlɛ́ tɔn ɖíe. Tɛngběta hwesú nɔ yi gbě bó nya gbě, bó ka dó kpa nú lɛ̌gbá ɖɔ jí mì kún sɔ́ nǔ mɔ̌ hu wɛ ó. Ní tɛ́nkpɔ́n bónú mì sixú mɔ nǔ bó hu ɔ́, é ná víví nú émí. É ɖɔ é kún ɖó xó ɖé ná gbɔ̌ ɖokpó émí, bɔ é ná ɛ gbɔ̌ ɖokpó ɔ́, zungbɔ́ lɔ ka zun kan mɛ. Nɛ̌ mì ka gbɔn mì ka si gán zun yɛ mɛ jí? Bɔ é ɖɔ ní ná gbɔ̌ ɖokpó émí, é lɔ yi xɔ gbɔ̌ ɖokpó bó lɛ́ sɔ́ jó n'i. A ɖu nǔ mɛ we sí. Nɛ̌ a ka bló gbɔn bɔ è ma ka hu zungbɔ́ ǎ? Nɛ̌ a ka bló bɔ gbětɔ́ lɔ ma sɔ́ gbɔ gbě ǎ? É byɔ́ ayi tɔn mɛ. É cí xwíí kpɔ́n káká ɖɔ. Nú to lɛ̌gbá nɛ́. Lɛ̌gbá towe kpɔ́n káká ɖɔ émí ma ɖe ayixa xá zungbɔ́ din ǎ ɔ́, ní è hu i din ǎ ɖɔ un jí mì dó akpa émí, bɔ é nya cɛ bɔ jɛ kɔ, mì kún ka ba ná hɛn mɛ ɖěbǔ sín acɛ kɔ ó. É cí te ɔ́, é húzú gbɛtɔ́, bó cí te bó byɔ́ zunkan mɛ. É byɔ́ zunkan mɛ káká bó jɛ fí e é ná jɛ é ɔ́, bó mɔ ɖɔ zungbɔ́ lɛ́ɛ sín awǎjí ɖíe ɔ́, é húzú zungbɔ́, bó yi bɛ yɛ ɖo zungbɔ́ ɖě ɔ́ kpá bó ɖɔ éé nɛ́ mì ná ɖɔ n'i a jí. Ɖé mì ná kplá ɛ ba yi xlɛ́ amakpa ɖě mɛ é hɛn ná nɔ ɔ́, mì ná kplá ɛ ba yi xlɛ́. É kún nyí amakpa bó dó agba din ó, é ná nyí kpɛví ɖé ɔ́, é hɛn ná nɔ mɛ. Ɖɔ é wá dó akpa nú émí, bó ɖɔ mɛ jí è ma lɔn bó hu émí ɖo zunkan mɛ ó. Nɛ̌ émí ka bló gbɔn xá ɛ wɛ nɔ jí é amakpa ɖaxó mɛ cí wɛ ɔ́, hwenu e é ja wezun kán gbé ɔ́, nǔ hɛn ná dɔ́ dó afɔ tɔn mɛ, bɔ è nǎ hu i lé jí. Ɖɔ é ná cí te bó nɔ fínɛ́. Amɔ̌ mì ɖɔ cáklan, ée zun ɔ́ mɛ ká se cáklan hǔn, ní lɔ́n yi jǐ. É lɔ́n yi jǐ ɔ́ lé, nǔ ɖě kún wá wɛ ó. É ɖɔ mɔ̌ é ɖɔ é nyɔ́. É cí te nǔgbó. É lɛ́ yi mɔ gbětɔ́, bó lɛ́ húzú gbɛtɔ́, é mɔ gbětɔ́ ɔ́, bó ɖɔ n'i ɖɔ énɛ́ lé, mì ná kplá ɛ káká bɔ fí e zungbɔ́ nɔ nɔ é ɔ́, mì ná kplá ɛ káká bó yi xlɛ́. Émí yi zun ɔ́ mɛ, mì ɖɔ cáklan hǔn ní da tú tɔn. É ma da tú tɔn hǔn, é kún sɔ́ kan mì lɛ́, mì lɛ́ ko wa ɖagbe mǐtɔn n'i lé jí. Bɔ é ɖɔ é nyɔ́. Tɛngbětɔ́ fɔ nǔ tɔn bǐ kplá kplá kplá. Fí e fá énɛ́ nɔ ɖɔ nyi ɖɔ è hwlɛ́n dó gbɛ ǎ. Dó wezun mɔ hwlɛ́n dó gbɛ kplá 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 kplá. Éeǒ, é yi é ná yi jɛ ayǐ. É cí te é sɔ́ nǔ, bó yi dɔ̌n. Dɔ̌n wɛ é jɛ, bɔ lɛ̌gbá towe kplá ɛ káká yi amakpa ɖě kɔn wɛ zungbɔ́ ɔ́ ɖe. Ganjí. Amakpa ɖaxó ɔ́ mɛ. Éeǒ, amakpa kléwún ɖě. Mɛ ɖě ɔ́ ɖe kplá ɛ bó yi xlɛ́. Bó ɖɔ énɛ́ lé, émí yɛ ka ná ɖɔ cí aklan hwɛ̌ cóbó ná cí te bó da tó ɔ́, nǔgbó mɛ ɖě ɔ́ fɛ́ tó ɔ́ bó ba jɔ ná é ɔ́, é mɔ zungbɔ ɔ́ sɛ́ dó nǔgbó. Káká có é ná ɖɔ émí ná fɛ́ tó ɔ́ é ɔ́, mɛ ɖě ɖɔ cí aklan é ɔ́, zungbɔ ɔ́ lɔ́n yi jǐ, kpɛ́n bǐ kɔn nyi kɔ́ mɛ. Zungbɔ hɔn yi. Fí e yědɛɛ ɔ́, yě ɖɔ ɖagbe ɔ́ nɔ wa nú yě ganjí, bɔ yě nɔ ɖibla wlí. È hwlɛ́n dó nǔ ɔ́, yě nɔ ɖibla wlí nǔ ɔ́ lě, bɔ nǔ nɔ fɔ́n. Ɖó tɛ́wú ka wɛ? Yě nɔ ɖó xó te nú mɛ dín. Yě nɔ ɖó xó te nú mɛ bɔ nǔ énɛ́ bǐ nɔ fɔ́n ɖagbe yětɔn sɔ́ nyi te, bɔ nǔ yětɔn nɔ gblé. Cáklan ná nyí su ɖé ɔ́, cáklan nɔ ɖu nyibú lan ǎ. Cáklan kɔn ɖu agbadé mimɛ ǎ. Nǔ e vɛ́ yi. Cáklan lɛ́ɛ ma tó mɔ ɖɔ lě nu mɔ ni vɛ́ yi mi nɔ mɔ. A yě ná ɖu nyibú lan, yě ná ɖu gbadé mimɛ ǎ. Ká ɖu gbadé mimɛ ǎ. Yě ká cí te bo ɖu klán sín lan gbeɖé ǎ. Ato. Ato sín lan. Eye nɛ. Yě nɔ ɖu ǎ. Fá ɔ́ nyí ɖɔ súnnu wɛ yě nyí ɔ́, fá nɔ ɖɔ ta nɔ ayi dó asi, asi yětɔn ná hwan o. Mi ɖó mɔ jɛ mɛ ce a? È ma kpɔ́n dó wǔhwan súnnu asi yětɔn tɔn, bó cí te bɔ nǔ e ma ɖɔ nú nyɔ̌nu ǎ é ɔ́, ma ɖɔ nú yě, nyɔ̌ hwi wɛ. Nú susi lɛ́ɛ nɛ. Eye nɛ. Nyɔ̌nu si mɔ ya nɔ cí aklan lo. Eye nɛ. Nyɔ̌nu ɖó cí aklan hǔn, tɔn tɔn jí asi dó wǔhwan ɖésú ɔ́ tɔn go káká bɔ é ná si ná sú ɖě hwe ǎ. É jɛ dě ɔ́, ná jɛ dě. É jɛ dě ɔ́, ná jɛ dě. Yě nɔ nyí gbɔn nɛ́ ɖo kpɔlí cáklan jí. Bɔ ntɛ́ ma ɖó ná dó ǎ? É ɖɔ ya avɔ ɖé bɔ è ɖɔ cáklan ná dó ǎ. È nɔ dó avɔ vɔvɔ gbeɖé ǎ. Cáklan nɔ dó avɔ vɔvɔ ǎ, klán avɔ vɔvɔ nɔ wɛ. Mi ɖó mɔ jɛ mɛ ce a? Cáklan nɔ cí te bo nɔ dó avɔ wlánwlán, sagbata sín hwɛ kan nɔ ǎ. Yě kɔn ɖu sónú lan ǎ. É ka ɖu asɔkítí gǒkwí sín lan ǎ. Eye nɛ́, ɖo cáklan mɛ, é hɛn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú ɔ́, é ná nyɔ́ n'i. É ɖɔ è nɔ cí te bo nɔ yi dó akpa nú vodún, cáklan ɔ́, é nyɔ́ n'i ná dó akpa nú vodún ǎ. Amɔ̌ lě è nɔ yi jɛ kpo vodún hun sá mɛ. A bló lě mǐ ɔ́ ná ná lě we. Vodún ná bló nǔ ɔ́ ǎ, bó ka lɛ́ byɔ́ akpa tɔn. Azɔ̌ yɛ din ɔ́ ɖo te bɔ mɛ kan yí azɔ̌ yɛ dó alɔ mɛ. Ba yi dó akpa nú vodún, bó ɖɔ á, vodún yɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú émí ní yí azɔ̌ yɛ dó alɔ mɛ ɔ́, émí á nɛ́ nú lě. É ɖo nǔ ná wa nú we wɛ ǎ, bó kan lɛ́ vɔ́ byɔ́ nǔ tɔn. Lě e lɛ̌gba ɔ́ bló gbɔn din, bɔ mi mɔ ɖɔ yi da tó é ɔ́, zungbɔ hɔn yi. Gbětɔ́ sɔ́ hu i ǎ. Bɔ énɛ́ ka yi gbɔ bó ɖu nɛ́. É dɔn abǐ é dɔn ǎ? É dɔn. Hɔn, é yí akpa e to ɖi ɔ́, é yí akpa ɔ́ cóbó gɔn azɔ̌ ɔ́ wa. Azɔ̌ wa. È nɔ nyí gbɔn nɛ́. Bɔ bó kɔn nɔ wa ɖagbe. Ayi ɖagbe. Ayi ɖagbe. Ayi ɖagbe yě ná jɛ ná mi. Nɛ̌ kɛ gbɔn zɔn wútu? É ya tínmɛ ní mɔ. Ná do. Nɛ̌ kɛ gbɔn zɔn wútu bɔ ohan ɖé mɔ mi ji ná ɛdu lɔ dédé yɛn? Étɛ́ zɔn wútu yě dó ji han lɔ? Ee nɛ. Wǔhlɔ́n tɛ́, ntɛ́ mɛ ohan jiji, ofa lɔ ntɛ́ mɛ lé ná o nú kɛ? É nyɔ́ ganjí. É tún a? Tínmɛ ní mɛ. Ganjí se. É nyɔ́ ganjí bɔ a kan nú mɔ̌kɔtɔn byɔ́ nyɔ́. Fádu ɖokpó ɖokpó ɖó han tɔn, bó ɖó lǒ tɔn, bó ɖó tan tɔn. Mi ɖó mɔ jɛ mɛ ce a? Có nú a nyí fázɔ́watɔ́ ɖésú jɛ́n nyí ɔ́, a nǎ tunwun han tɔn, bó tunwun hwenuxó tɔn, bó tunwun nǔ e nyí gɔnmɛ gɔnmɛ fá tɔn é, ama e nyí fá tɔn é, nǔ ɖokpó ɖokpó e nyí fá tɔn a tunwun. Cáklan énɛ́ din ɔ́, bɔ è nǎ ɖɔ é o, ama tɔn ɖíe, bɔ è zě dó wa fá énɛ́ ná ná, bɔ é ná nyɔ́. Ama ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ tegbesú. Tegbesú má. É má wa, è ja cáklan ɖu gbé, è nǎ mɔ tegbesú má. Mǐ ná mɔ sin fífá má. Ama ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ hunɖihunɖi má. Mǐ ná mɔ hunɖihunɖi ama tɔn énɛ́ ɔ́, è nǎ sɔ́ bó kplé bó dó wa cáklan ná ɔ́, gbɛ ná fá n'i. Mɔ̌ wɛ nɔ nyí gbɛn. Du lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě ɖó ama yětɔn yětɔn yětɔn. Mɔ̌ jɛ́n è lɛ̌ ɖó nǔ yětɔn yětɔn e è hɛn ná dó. Han énɛ́ nyí han bɔ è ji nú cáklan é ɔ́, é sɛ́ dó nǔ wa gbé, é ɖɔ ní ma nɔ xɔ glɔ́ ó. É zé ado nú wa gbé. Eye nɛ. É ɖe lɔ ɖɔ ahan lɔ fún wǔhlɔ́n nɔ tite. Nyɔ̌nu ɖě ɖo fá jí é zɔn fá ji han bó ɖɔ mɔ̌, cɛ́ má cáklan, gbɛ ná nyɔ́ nú òkun, cɛ́ má cáklan. A nyí nyɔ̌nu, ba ɖo fá énɛ́ jí wɛ, a yí wa sú ada. Fá ɖɔ nú ɖɔ ma ɖótó wǔhwán, bó jó hwɛɖée dó ó. Ma kpɔ́n dó wǔhwán lo dó vɛ̌ nú bó dó vɛ̌ nú hwɛɖée ó. A fɔ́n hǔn, nǔɖé wɛ a nɔ wa hǔn, tɛ́nkpɔ́n d'é go bó wa. Asú ce wa lě mì ǎ, é wa lě mì ǎ, é bló lě mì, éeǒ. Ényí nǔ kpɛví ɖé ná mɔ nú we hǔn, ɖǒ kan d'é go, é ná nyɔ́ nú we. Ee nɛ, lě nyí gbɔn é. Hǔn nǔ mɔ ní zɔn wútu han jiji. Ee nɛ. Cɛ́ aklan tɔn lɔ. Cɛ́ má cáklan, gbɛ ná nyɔ́ nú hwɛ hǔn, cɛ́ má cáklan, hwɛ kɛ́ ná nyɔ́ nú hwɛ hǔn. Mi ma yɛ gǎn lɔ. Gǎn yɛ lɔ, gǎn yɛ lɔ. Mi wɔ yɛ gǎn lɔ. Ɖó hǔn ohan lɔ é nɔ ná wǔhlɔ́n. Ee nɛ. Wuntun lɔ tawun. Tawun. Bɔ nǔ ɖe du ɖěbǔ jí, bɔ nǎ ji han tɔn ɖo fá jí ɔ́, amɔ̌ ɖɔ é nɔ ɖó puissance nú fá ɔ́. Nyɔ́ ná hlɔ̌nhlɔ́n. Hlɔ̌nhlɔ́n fá ɔ́. Bɔ han ɖokpó énɛ́ e ji é ɔ́, nǔ e fá ɔ́ nyí é ɔ́, a ɖo zɔ a ko tunwun. È ɖo han ɔ́ ji wɛ ɔ́, bónú a ɖo zɔ ɔ́, bɔ a ɖo han ɔ́ se wɛ, a ko tunwun nǔ e han ɔ́ ɖɔ é. Du ɔ́ ɖɔ é a. Ee nɛ. Mɔ̌ nyí gbɛn. Bokɔ́nɔ, ayi ɖagbe. Gɔvɔ ɛdu mɔ mɛ ɖo ecɛ akan nɔ lɔ. Vodún tɔn lɛ́ɛ mla. A mɔ mlamla tɔn lɔ. Mlamla tɔn lɛ́ɛ mla lé kpɔ́n na tuvi to jɛ ní kpɔ́n. A mɔ ye kpɔ́n ka do do. Okpɔli Cáklan, Cáklan cɛ́tɔ́. É ɖɔ Dɛnyagbeta Hwisú ná cí te, bó nya sogbe, bó ná gbɔ gbe. Cáklan, cɛ́ má cáklan, gbɛ ná nyɔ́ nú hwɛ hǔn, cɛ́ má cáklan, wɛ̌kɛ́ ɔ́ ná nyɔ́ nú hwɛ hǔn, cɛ́ má cáklan. É ɖɔ logozo bokɔ́nɔ ná cí te bó tɛ fá, bó ka ná zé asi tɔn sɔ́ dó ɖe adla ná. Nyɔ̌nu ɔ́ yi hwantɔ́ ɔ́, é wɛ nɔ nyí nǔ, bɔ cáklannɔ lɛ́ɛ asi yětɔn nɔ kú jó yi do. Mi ɖó mɔjɛmɛ ce a? Ní yě da asi, bó ná asi yětɔn ma yi hwantɔ́ ǎ ɔ́, é fɔ. É má sɔ́ ɖɔ émí ná lɛ́ vɔ́ yi da ɖěvo gɔ́ ná ó, má mɔ é ná gba xwé tɔn é ɔ́, é jɛ́n ɖésú ɔ́ cí te bó yi ba nɛ́. Mi ɖó mɔjɛmɛ ce a? Bɔ é nyí yɛ sɔ́ vɔ lo. Ọ̀fọ̀ tí ẹ sá ẹ. Ń yẹ sán ọ̀fọ̀ tán lo ya. Ẹ sá vɔ lo. Xófó. Adla ɖé mɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó gǔdo nukɔn. É ɖe ní ɔ́, é ná wó da asi ɔ́, asi sán kú dó e ǎ. Vǐ ǎ kú dó e ǎ. Mɔ̌ jɛ́n azɔ̌ ma sán gblé n'i ǎ. Má nyí mɔ̌ ǎ, cɛ́ má cáklan nɔ, fá wɛ è nɔ tɛ ganjí bɔ azɔ̌ e mɛ ɖe azɔ̌ nɔ gblé. Ani yě tɛ fá ɔ́. Ayi, bléwún. Nǔ e ɖo lɛ́ɛ nɔ mɛ, ɔ́ jɛ kan wɛ jí. Ɖó a mɔ lě e Dɛnyagbeta Hwisú xo kan, bó mɔ ɖɔ émí ná hu nǔ éyɛ́, cóbɔ é cí te é ɔ́, bǐ lɛ́ fɔ́n nyi te bó lɛ́ yi, bɔ é lɛ́ gbɔ agba wá xwé a? Mɔ̌ azɔ̌ nɔ gblé. Yě ɖo nǔɖé wa ɔ́, é yi azɔ̌ mɛ, alɔ jɛ́n ná ɖó gba. Atelier. Có ná có é tɛ fá. Có é tɛ fá. Nǔ e ka ɖ'é mɛ é ɔ́, è ka sɛkpɔ́ bó kɔ ná yi ɖagbe ɔ́. Ganjí. A ná wá lɔ kpa vo bɔ a do ɖe cá ganjí bɔ numéro jɛ to ɖo écran jí. É ɖo xó ɖe bɔ. Mi ɖo awa ná nu mi. Ke ni nɔ ni. Bɛ́ bí a tɔ ɖe mɔ. Ajimɔ kúlẹ̀ lóko. Égbé tɔn fún mi wá mi wá. É ná cɛ nú mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ bǐ tɔn lɛ́ɛ bǐ. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ. Mɛkpɔ́ntɔ́, é ná cɛ ná lé kplé kpo mitɔn. Ɖó nǔ mɔ é ná nyí gbɔn nɛ́, gbɛví élɔ́ bɛ, lɔ̌n ɖó ná fó. Fɛ́ ɖi mɔ e jɛ ɖo nǔ mɔ e nyí gbɔn tɛgbɛ nɛ́. Égbé tɔn ɔ́, é ma ɖó ní ná hú gǎn wa, bó kɔ nɔ ayi ɖagbe, bó mì bó ní fó, bɔ mì kɛ nu kpa dó. Ɛdu, mɔ ní bɛ yi jɛ aklan jí, nǔ mɔ é nyí ɔ́, é yi nɛ́ mi go gi nɛ́, nǔ mɔ zɔn wútu e dó ji hǎn lɔ n'i, é yi nɛ́ mi do gi nɛ́, nǔ mɔ hǎn lɔ nɛ́ wǒ hlɔ́n ɖó ɔ́, mi go gi sɛ́ nǔ mɔ jɛ ɖó bɔ nǔ mɔ ma ná do tɛn tɛnmɛ, sunzin abǐ nyɔzin mɔ ní ɖo cɛ́ aklan lɛ́ɛ, nǔ mɔ ní vɛ mi lɛ́ɛ ɔ́, mi se ɖo é si titewungbe. Bé é gɛ́n ɔ́, é wɔ nɔ nú nyɔ́ e vo ma bɛ́ yi ɖeɖe. Hǔn mi vo fɛ ɖɛ tɛnmɛ gi ɖɔ gblagada ɔ́, é gbɛ ɖó du ba ná mi do mɔ nukúnnú jɛ mɛ sɛ́ nǔ mɔ é jɛ ɖó. Égbé tɔn ma nɔ awu gani wa.